Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам ки тан сиҳату хонаобод ҳастен. Ин наврҳои шаҳри Кӯлоб ай беморхонаанд. чуноне ки ба шумо маълум ай вазъи саломатии модари ман дар хона бад будак, бемори бистарӣ буданд. рӯз ба рӯз саломатиш хубтар неву баъдтар шуда дар хона. ноилоҷ дар беморхона хоб мондан. очаҷонма ҳозир бошад дар беморхонаи шаҳри Кӯлоб табобат гирифтестай. рости гап чанд рӯз буд ки айзиқии бисёр дастам ягон курда пеш намерафт, наметонистам ки ягон видео монам. имрӯз шукронаи Аллоҳ шунавидам ки вазъи саломатии модар камтар рӯ ба беҳбудӣ оварда. Хостам ки як наворча кадай ба шумо пешкаш кунам, шуморо ҳам ай вазъи саломатии модар хабардор кунам. дӯстони азиз, дар ҳаққи очаҷони ма дуо кунем ки очаҷони маро дар болои сари мо нигоҳ бидора. худоҷон, худованди карим ҳамаи модарои рӯи ҷаҳона дар болои сари фарзандошон нигоҳбон боша. ягон модари рӯи дунё дарду доғи фарзанда набина. барое ки ҳамаи касалии очаи ма айрӯи ғами бисёр, айрӯи зиқии бисёр ай. бо чуноне ки ба шумо маълум ай, мо документҳои очаи ма дар гражданство споридагӣ будем. кунем ки зудтар очаҷони ма ба пӯ бихезава, бохеста биёя Россия хонаи ма. коромон бо давом бутем, коромон нимкола намона. дӯстони азиз, мо ҳам дар ҳаққи шумо доимо ҳамроҳи модар дуогӯем. дар ҳар куҷое ки бошен Аллоҳи меҳрубон нигоҳбонтон боша, сарбаланду хонаобод бошен. марҳамат, навори моро то ба охир тамошо кунен, бо мо бошен. کسری چی خری؟ سوزی خوبی؟ نیشه شکرونه خدای تو شکرونه خدای تو خیلی اصلا شدم بعد هم دوای شما رو پای قدمی شما شدم سوزن زدن سوزن زدن خیلی خدا شفای کمیل دوتا رحمت سلام علیکم فرزندوی عزیز. این ما در بیمارخانه خوابیم، مزمون نشید. سلامی گرم چون میخوام از شما میرسم. از جای بیان کردی شما در دفعه شما در همه اونمون شنویدیم نداری کردی. خیلی بیماری ما رو به بلنیس رو آورد. همین قطعی غیرت کردیم، همین قدر که بار کردیم، همین قدر که کنیم خطیگیم نشید. بیمار خانم آمدیم، خطروی طولات دعا کنیم که شکل کنیم. دیسکریجه به دسته کسالمون. دنیا که چی میشه تقدیر میبینیم. خدا خدا میداریم که شروعش کنیم. برای شما دعا میکنم. اگر کلوب نداری سخو توبه کردید تن تو رو کردید شروع که نقل میشه بابا پیش ما رو بروشن در حق ما صحت سلامت شدیم بابا پیش ما مادر پرستار دلم ای روشنی بخشو چراغ منزلم تو با بدیم ساختی و سوختی تنها چراغ خانه را افروختی هر جمعه ها چشمت به قاب جاده ها شاید بیاید اما یوجیب جاده ها مادر پرستار دلم ای روشنی بخشو چراغ منزلم مادر پرستار دلم ای روشنی بخشو چراغ منزلم کسی که تا همیشه پای من سوخت چراغ خانه سرد من افروخت شبی که سر به بالین تبم من زمین و آسمان یک جا به هم دوخت زمین و آسمان مادر تویی دارو ندارم مادر بعد از تو من دیگر چه دارم مادر ای
گریه‌ات پشت و پناهم مادر، من با دعایت رو به راهم مادر. مادر پرستار دلم، ای روشنی بخش و چراغ منزلم. مادر پرستار دلم، ای روشنی بخش و چراغ منزلم. سلطان غم چشم و چراغم مادر، تنها گلزار باغم مادر. بعد از خدا تنها امیدم مادر، من با دعایت رو سفیدم مادر. مادر پرستار دلم، ای روشنی بخش و چراغ منزلم. مادر پرستار دلم، ای روشنی بخش و